O pnawn da i chi a chroeso i chi gyd ar gyfer sgwrs amserol, wedyn ni, am rhywbeth sy'n agos iawn at galonau nifer fawr ohono ni yn blant o bob oed, ac yn rhan anatod o'r amser yma o'r flwyddyn fel arfer, sef y panto. Mae'n hen ffurf, yn hen ffefryn, ac yn tarddu o theatr stryd yn yr Eidal, y Comedia dell'arte, nôl ar ddechrau'r unfed ganrif ar 15, cyfyniad y gomedi, o gymeriadau stoc a pherfformio cerfforol, ond mae wedi esblygu lot ers ni fel i ni'n gyd yn gwybod. Wel, yma gyda mi mae 4 sydd wedi bod yn ymwneud â'r panto dros nifer o flynyddoedd mewn gwahanol ffyrdd, ac sy'n ymwybodol iawn o bwysigrwydd ac arwyddocâd y pantoedd theatre, i'n cymunedau ac i berfformwyr. Croeso eto ni Gwennan Mair o Theatr Clwyd, Dwynwen Llywelyn o Theatr Felin Fach, Angela Gould o Rhondda Cynon Taf a Ieuan Rhys yn berfformiwr profiadol bob Nadolig yn y panto. Ni'n ymwybodol ohono fe wrth gwrs. Os gael ddechrau gyda Dwynwen yn y lle cyntaf, bron gellid galw'r panto ei hun yn sefydliad, yn sicr yn binnacle yn y calendar theatrig. Pam i ti meddwl bod y panto mor bwysig? Mae'n hwyl, yn dweud, na'r brif beth amdano fe. Mae'r broses yn hwyl, mae'r canlyniad yn hwyl. Mae'n hwyl i'r rhai sy'n perfformio, ynddo fe. Mae'r broses ymarfer, mae'n jyst mor gymaint o sbri. Mae'n hwyl i'r tîm cynhyrchu sy'n gweithio arno fe, ac wrth gwrs sy'n pwrpas i wneud os nad yw'n hwyl i'r gynulleidfa. Mae hefyd yn symbol o pan mae cymdeithas yn dod at ei gilydd ar adeg o ddathlu ac yn y blaen, a fi'n credu bod hwnna'n rhywbeth hyd yn oed fwy pwysig ar hyn o bryd, yn bod ni'n gweld gwerth yn just y weithred syml o bobl yn dod at ei gilydd. Ac i ni, yn Felin Fach, mae'n gyfle i weid yn straeon ni'n hunain, ac fel ti'n gweud, mae panto wedi esblygu, mae'n cael ei ystyried yn falle'r ffurf Saesnig iawn yn y gorffennol, ond yn Felin Fach a nifer o lefydd eraill, i ni wedi perchnogi fe a'i gymreigio fe a gweud yn chwedlau ni'n hunain yn ffyrdd ni'n hunain. A wedyn falle'r peth ola yw, mae e jyst mor llesol yn dweud, mae e'n neud y cyswllt na o fod creadigrwydd a chelfyddydau a chyfranogi yn hynny, jyst yn dda i'r enaid ac yn llesol. A mae panto Clwyd, wrth gwrs, yn uchafbwynt yn y calendar Nadolig yn dydy Gwennan. Yn Saesneg, mae'ch panto chi yn da? Ia. So, mae o wedi, fel ti'n deud, Elen, mae o'n rhan anferth o rhaglen ni, a mae o hyd yn mynd ar werth yn mis Ionawr at y blwyddyn wedyn. So da ni o hyd yn gwerthu yr adeg dolig trwy'r blwyddyn. Ond yn Saesneg, ond dwi'n meddwl yn ddiweddar mae Christian Patterson wedi bod yn sgwennu yr panto ac yn wir yn trio wneud o i perthyn i Gogledd Cymru, a sut da ni'n dod â themau Cymraeg i mewn iddo yn rili allweddol, ac hefyd sut da ni'n defnyddio'r iaith o fewn o fyd mwyn nid o deimlo bod o'n ddwyieithog a bod na le i hynny. Dwi'n meddwl bod hynna'n rili bwysig i feddwl faint o bobl sy'n ei weld o hefyd, i roi platfform i'r iaith mewn ffordd gwahanol fyd. Wrth gwrs, mae'n ochr ddifrifol iawn i'r panto yn yr ystyr bod na arwyddocâd ariannol. Da ni falle ddim yn meddwl gymaint ohono fo yn uned sy'n eistedd yn y gynulleidfa yn gwylio, ond i ba raddau mae colli'r panto fel da ni di arfer ag ei arlwyfan a talu am docyn. Eleni wedi ffeithio arnoch chi yn Theatr Clwyd. Ie, mae di bod yn anferth, dim jyst i ni fel y theatr, ond hefyd i'r tîm sydd fel arfer yn gweithio arno fo. So dwi'n nabod unigolion sydd wedi symud i'r Wyddgrug achos bod nhw'n cael gwaith bob blwyddyn ar y panto. Digwydd bod, nathon ni benderfynu bod ni yn contractio yr tîm a'r actorion blwyddyn yma. Oedden ni wedi siarad efo yn gynharach yn y flwyddyn mwyn trio creu rhyw fath o patrwm sydd mae pobl wedi arfer efo mewn ffordd mwyn supportio freelancers.
A digwydd bod dwi yn theatr Clwyd ar y funud, a maen nhw'n ymarfer panto that nearly never was. A mae'n siom masif iddyn ni gyd mewn ffordd. Mae'r adeilad fel arfer yn canu'r caneuon o'r ymarferion ym mis Hydref, ac mae'r set yn cael ei adeiladu, a mae'r glitter yn bob man, ond ie, mae o'n wahanol iawn iddyn ni o flwyddyn yma. O ti'n sôn fyna am y rhai freelance, y bobl llawrydd sydd wedi cael eu taro'n eithriadol dros y cyfnod diweddar yma dros sgil-effaith Cofid. Ieuan, wyt ti'n berfformio'r panto fri. Dwed wrthon ni am dy brofiad personol di yng nghyd-destun y panto eleni? Wel, wrth gwrs, reswm wi ddim yn berfformio mewn panto eleni. Gan amla, mae'n cymeriadau wy'n wario gan amla, fi'n gweithio rhan fwyaf pryd fi'n neud pantos, fi'n gweithio, credwch yn byd, yn Lloegr. So, wrth gwrs, wi wastad yn gweithio gyda cwmnïau sy'n defnyddio enwau mawr, a yr enwau yna sy'n cael eu bwco gynta. A wedyn chi'n mynd lawr y pecking order wedyn ni, a anghymeriad i sy'n wastad dwytha i gael ei gasto. So, gan amla, wi ddim yn cael ynghasto mewn pantos tan diwedd Ebrill, dechrau Mai, felly. So, achos bod y Covid wedi dechrau mis Mawrth, ond oedd ddim hyd yn oed wedi meddwl am ddod ata fi. So, sy'n beth da mewn ffordd, achos felly sa'n ni'n gwybod bod nhw wedi bwco fi yn rwle eleni a bod fi ddim yn cael neud bellach. Ond, ie, so, pan ddath yr afiechyd, a o'n i'n meddwl, reit, mae fe dim panto I fi eleni. So, nes i wedi derbyn mewn ffordd, ond mae dal yn drist. Mae'n rhywbeth time hop fi ar yn ffôn i'n dod bob dydd a lluniau o pantos llynedd a blwyddyn cyn ni, ar ymarferion a blwyddyn cyn ni. A nes I weid ddo, I wedi gwir, mae sioeau ysgolion am 10 gloch y bore, gallu bod yn galed, ond wi hyd yn oed yn colli nhw. Ddown ni nôl yn y funed I gael clywed beth ti'n gwneud yn lle'r panto eleni, ond os allai droi at Angela, ni'n meddwl am y panto Cymraeg yn dyn ni yng nghyd-destun cwmni Mega gyda Dafydd Hywel yn gwneud defnydd o chwedlau Cymraeg, a hefyd yn fwy diweddar lle Martin Geraint yn targedu plant fengach a defnyddio lot o ganeuon rhyngweithiol gyda'r gynulleidfa. Beth fydde ti'n gweud, Angela, sydd yn, wel, beth yw hanfod panto da? Beth yw y cynhwysion? Fi'n credu y sgript yn benna, bod y sgript yn wir wedi cael ei sgwennu ar gyfer yr oedran I chi'n targedu. So fel pan o'n i'n gweithio gyda Martin Geraint, I blant bach oedd y sgript na ac yn y blaen. Mae'r cneuon amwybyddus hefyd weithiau gyda pantos Cymraeg cyneuon newydd yn nhw, so mae fe'n gred bod yr ysgolion wedyn falle'n gallu cael copi, bod yr iaith wedyn yn ehangu, bod plant yn cael y cyfle I ganu cyneuon Cymraeg. Hwyl fi'n credu yw'r peth fwyaf hefyd, bod ni I gael hwyl, I fwynhau ac I anghofio pethau. Y cast, mae eisiau chi gael cast wych sydd yn gallu chwarae fel oedd Ieuan yn gweud am 10 o'r gloch y bore, dwi ddim yn hawdd o gwbl, a weithiau 2 sioe diwrnod, mae hwnna yn anodd iawn hefyd I gadw I fynd. A fi'n credu arian I ni, bod e'n trosymol bod pob yn gallu ffordo fe, achos I dalu dros 50 pint, bod rhai o'r pantos mae I gael tocyn, mae fe yn lot fawr o arian, ond gyda pantos Cymraeg, ni wastad wedi cadw'r pris na I lawr, fel bod pobl yn gallu dod gyda'r teuluoedd ac yn y blaen I fwynhau ac I dathlu yr adeg yma. Ac wrth gwrs mae panto I nifer fawr o blant yn gyflwyniad i'r theatr. Bendant, tro cynta. A hefyd wedi clywed ambell un yn deud dros yr wythnosau diwetha bod o safbwynt y Creu creadigol felly, tu ôl y llen, iddyn nhw, dyma y cam cyntaf I bobl sy'n gweithio yn y diwydiannau creadigol yn eu ehangder. Felly. Dyma y profiad cyntaf fatha rhyw fath o feithrinfa efallai yn gweithio ar y panto cymunedol. Felly, faint mor wir ydy hwnna, Dwynwen, I chi? Mae e'n wir. Fi'n nabod rhai o'r Creu sydd wedi mynd i'r proffesiwn fel rheolwyr llwyfan ac yn y blaen, wedi dechrau gyrfa yn agor drysau y theatr pan mae'r rhedeg rownd y theatr yn digwydd, a na'i job nhw oedd agor drysau lle bod bobl yn crasio mewn i'r welydd ac yn y blaen. A wedyn, hwnna wedi cynnu diddordeb, sparc o diddordeb, a wedyn wedi
daplo mewn cynnyrchiadau eraill yn y theatr gwirfoddoli, a wedyn just wedi hedfan wedyn, just wedi dilyn gyrfa ac yn rhai o'n nhw'n teithio'r byd gyda bandiau, byd enwog ac yn y blaen, felly o agor drws yn Felin Fach. Mynd nôl i Clwyd a funud, dwi'n ymwybodol bod ti yn y theatr heddi a ma' na ymarferion yn mynd ymlaen ar gyfer panto tra gwahanol. Fedri di ddeud chydig bach mwy wrthon ni am hwnna? Ie, so mae'r cast yn ymarfer ar y llwyfan mawr, y brif lwyfan sgennym ni fama yn Clwyd. Mae'r sgript, fel arfer mae o'n para o ddeutu 2 awr a hanner efo egwyl, ond tro mae sgript lot yn llai, so mae o te awr a 10 munud. A mi fyddwn ni yn i streamio fo dros y we, dros cyfnod y dolyg. So, da ni'n gweithio yn agos iawn efo Betty Cadwaladr i streamio i fewn i cartrefi gofal a sbytai dros yr wyl. Da ni wedi wneud hynny dros yr 2 flynedd dwytha, so di hwnna ddim yn newydd iddyn ni, really. Ond mi fydd teuluoedd wedyn yn gallu gwylio'r panto o adra. Yr unig gwahaniaeth mewn ffordd ydy bod ysgolion a ddim yn dod efo'i gilydd mewn ffordd i weld o, a bod hwnna mae hwnna'n golled mawr iddyn ni fel theatr. Mae mor braf gweld plant yn rhedeg o gwmpas ac yn mynd i'r toiled ac mae o hyd popcorn a bob dim ar y llawr. So, fydd hwnna'n wahanol. Ond dwi'n meddwl bod o mor braf bod ni'n gallu gwneud rhywbeth a trio newid ffyrdd o sut ydyn ni'n cyrraedd pobl gwahanol hefyd. Ella bod hwn yn gyfle i ni agor y drws mewn ffordd, os di'r theatr wedi bod yn rhywle sydd ella yn chydig bach yn lediarth, neu ydych chi'n teimlo bod chi'n yn berthyn iddo fo, bod ni yn gallu cyrraedd pobl arall. So, mae o'n beilot bach neis iddyn ni, really. A Ieuan, sôn am fynd â y dolyg i'r drws ffrynt. Deud wrthon ni nawr sut wyt ti yn mynd â tymed o'r Nadolig i'n cymuned ni eleni? Wi wedi bod yn lwcus a gweud y gwir bod wedi cael cynnig gwaith yma, sioe o'r enw The Christmas Visit. A beth yw mae Sean Corn a'i gorach, Snowflake, yn ymweld y tai bobl. Mae bobl yn talu ni ddod draw, a ni'n neud y sioe ar ei stepen drws, hanner awr o sioe yw i. A mae'n sioe hyfryd. Dangos perthynas, Sean Corn a Snowflake, a siwt ddath yr clifyn eira yma yn elf fel petai. A mae'r un cynta, ni'n neud yr un cynta heno, so wy'n edrych mlaen i weld beth fydd ymateb y plant. Gobeithio bydd y boi mowr yn ei siwt coch a gwyn ddim yn rhoi gormod o ofon iddyn nhw. Cos fi ddim yn gwybod sut i ddelio dy hwnna, os oes rhywun yn dechrau llefen, fatha chi, wy'n cerdded o'na, fi'n credu. A bydd i di wneud hwnna'n ddwyieithog, os fydd gofyn amdano? Mae 3 Santa, wedyn mae 2 Victorious yn warer y corachod y Snowflake, a just digwydd bod. Digwydd bod nhw wedi plano fe, gwbl, o just digwydd bod y wech yn ei siarad Gymraeg. So, mae mwyafrif o'r sioe, stori, mae Sean Corn yn adrodd stori, Snowflake a Sean Corn. Ond wedyn ni, mae yna lot o le i adlibo a'i siarad â'r plant. So, wrth gwrs, mi all hwnna fod yn y Gymraeg wedyn ni, sydd yn neis bod nhw'n sylweddoli bod Sean Corn yn ddwyieithog, wrth gwrs. Wel, wrth gwrs. Wel, mae gyda ni gyd yn atgofion o'r panto. Ni'n gofyn i fy merch bod yma ynglyn â'i hatgofion hi a hithen torri mas i ganu a canu y gair am air rhyw gan o'n i'n gwybod bod hi'n ymwybodol ohoni. So felly, mi'n mynd i ddod at bob un o'n chi yn eich troi ofyn am yr atgo, falle bod hwn yn galed, cofiwch meddwl am un. Un atgo sy'n agos at eich calon chi, falle fod am y rheswm anghywir wrth gwrs, falle yn dro trwstan ar lwyfan, falle, ambell un, fi ddim yn gwybod. Ond dwi'n mynd i ddod atoch chi bob un os gai i ni gael clywed eich atgo personol chi neu rhywbeth sy'n agos at eich calon. Gai ofyn i Dwynwen gyntaf?
O, mae'n anodd. Allai gweud 2? O, on te. O, diolch. Un ohonyn nhw, un o fy hoff linellau, mae dros 100 o pantomimes fel un fach wedi bod, pantomime cymunedol, ac mi oedd yna gymeriad o'r enw Squire, oedd yn cael ei chwarae gan Geraint Lloyd. A oedd yna ddrama o fewn y ddrama, felly oedd y cast o'n nhw'n ymarfer drama'r geni fel rhan o'r panto. Ac yr olygfa oedd, mae'r Geraint Lloyd y Squire oedd gŵr y llety, a oedd Mair a Joseph a'r asyn yn dod i llenni'r theatr a esgus cnocor y drws. A bydde'r gŵr y llety y Squire yn agor drws a gofyn os llety gael. A Geraint Lloyd yn ateb, y Squire yn ateb, yes, come on in. A ti'n meddwl, wel, mae di newid hanes y Beibl cyfan. A wrth gwrs, oedd e'n delifro'r llinell lot o well na beth ydw i'n neud. A wedyn y llall, felly, pan yn 2018 oedd y pantomime fel un bach yn dathlu'r hanner canfed panto. A just, oedd dyn ni gan ola, ni'n sgwennu geiriau'r gan ola, oedd yn trial crynhoi yr ymdrech gymunedol na o bobl yn dod at ei gilydd i fod yn greadigol. A llwyfannu 90 perfformiad mewn wythnos, a gwirfoddolwyr i gyd yn llwyfannu 10 perfformiad mewn wythnos i tua cynulleidfa o 2,000 ar draws yr wythnos. A jyst y gan ola, oedd jyst popeth yn dod at ei gilydd, geiriau'r gan, lleisiau'r merched oedd yn canu, cast a corws yn teimlo'n real gynnes, elfen y technegol a ffotograffau o bobl, falle bod yn sôn o braidd yn melancoli, ond lluniau yn cael eu tyflunio o bobl oedd wedi bod ar y siwrne yn ystod yr hanner canrif. Oedd e jyst yn rhywbeth emosiynol iawn, ac fel rhywun oedd wedi cynllunio'r olygfa yn teimlo'n balchder, ond jyst ddim yn disgwyl bod oedd e'n dal fi'n emosiynol bob nos, a jyst yr ymdrech na. Felly, bydd hwnna'n aros yn y cof am beth. O, hyfryd, diolch am rannu hwnna gyda ni. Angela, be amdano ti? Wel, mae 2 dy fi hefyd, sori. Mae un eitha hen. So, yr annwyl Frank Vickery gyda ni wastad gyda'n Pantos ni. A fel cynhyrchydd, i chi byth yn credu bod chi'n mynd i gael galwad dros y cans yn gweud Angela to stage, please. Redig cefn llwyfan. A oedd y berson oedd fod i fynd mewn i cefn y fuwch y ffili neud e. So, rhaid i fi fynd mewn i cefn y fuwch. A Frank yn gwybod yn iawn taw mhenoli oedd na, a dychmygu fe yn bwrw fi trwy gydol so hwnna'n... A wedyn, eleni fi'n credu i fi, achos hyn y Cofid, benderfynu ni i wneud sioe ar-lein, so mae 5 sioe dyn ni mynd mas wythnos dolyg, a ffaith bod y cast a ffaw jyst wedi tynnu at ei gilydd, achos i ni'n wneud ein contracts ni eitha agos i mis Mawrth. So, mae pawb wedi tynnu at ei gilydd, a mae 5 stori traddodiadol panto dyn ni yn mynd mas ar y we. Fi'n credu mae pawb wedi bod yn anhygoel, a mae fe wedi cael ei wneud gyda BSL, caption, ac yn y blaen. So mae fe yn rhywbeth arbennig i ni, so fi'n credu mae hwnna yn mynd i bara gyda fi am amser hir. Ffantastig, ffantastig. A Gwennan? Dwi'n gwybod os dwi fod i ddeud hyn, ond o'n i byth yn mynd i weld Pantos pan o'n i'n oga fach o gwbl, so sgenna i ddim atgofion o Pantos. Dwi'n gwybod os dwi jyst i blancio fo allan neu beth sy'n mynd mlaen, ond yn Blaenau Ffestiniog, doeddwn i'n mynd i weld Pantos. So o'n i bach o Pantos snob pan nes i ddechrau gweithio yn Clwyd yn meddwl, be di'r holl lol mae gyd? Pan bod pawb yn fatha lyfu dod i weld hein, ac o pawb fatha, da ni o hyd yn dod i weld y Panto. Ni fatha, dwi'n mynd dallt. Ond ar ôl cychwyn gweithio yma, 3 blynedd yn ôl, nes i sylweddoli faint mae plant yn, dwi'n gwybod faint mae'n dylanwadu, a newid perception bobl am bedi theatr, a just yr magic ti'n gallu creu, a ti'n gallu tynnu pawb, dim just plant, yr teulu i gyd i mewn. Dwi'n meddwl bod o mor bwerus, ond un stori dwi'n cofio, yr larwm tân yn mynd i ffwr, ac oeddwn ni yn yr theatr, a pawb yn gorfod dod allan ac yn amlwg mynd i sefyll tu allan. A ddoth y cast yna, a chwarae'r offerynnau, a canu chydig o'r caneuon efo'r plant, ac o'n i jyst yn meddwl, mae hynny'n lush, fatha faint o amazing ydi o i bobl cael profi celfyddyd yn y ffordd yma sydd yn tynnu bobl i mewn ffordd i fyd newydd. So,
A mae'r elfen byrfyfyr na mor bwysig yn dydy, mae'n nodwedd mor ganolog o'r panto, felly allai weld yn amlwg y perfformwyr ddod rhy boddau yn cael gwneud hynny tu allan yn yr oer fel mwy na thebyg. Ieuan, nawr te, mae hwn yn job an eich di, dydy, gorfod meddwl am un neu ddau. Odi, mae fe'n anodd i gwir y gwir, ond diddorol o beth mae Gwennan yn gweud fel yna, achos panto mae'n mwy yn y busnes, achos o mam ar fy mynaf fi'n blentyn i'r New Theatre yn Gaerdydd i weld ser fel Dick Emery a Norman Vaughan yn gwneud Pantos lawr yn co. A wedyn wrth gwrs roi na Ronnie yn grand yn y Brytywau. So yna reswm, wi yn y busnes ag gwmpas i mewn cariad ar theatr. A mi'n siŵr bod lot fawr o blant yn neud nes yna pa ma i fi a panto yn bwysig. Ond sôn am blant wedyn, fi'n credu cwbl o storis falle. Wi'n cofio yn neud panto gyda Owen Money yn Blackwood. O'n i'n neud y ladin, a fi yn wario dyn drwg. A pwy oedd gyda ni'n wario'r Genie, ond Ieuan Rhys, ddim Craig John, Ieuan Rhys o driving school. Chi'n cofio hi? Mae'r un oedd yn ffili dreifo, a hi oedd yn wario Morini the Genie. A tua diwedd y sioe, mae hi'n cael gafel yna fi, a wedyn ni, mae cleddyf da uwch ymhen, a mae'n gofyn i'r gynulleidfa, what shall we do with him, boys and girls? A nath y plentyn bach mae weiddi mas o'r gynulleidfa, chop his thingamajigs off! A beth wyt ti'n fod i wneud, twyd? A just oedd ei yn y foment, twyd? Mae stori gwaith yna, wi ffili gweud ar yr awyr. Mae fe yn hunan gofiant i gyda llaw. Ond mae lot o bethau fel yna'n digwydd. O Dwynwen yn gweud ar y dechrau bod pantos yn lot o hwyl, a ma'n lot o hwyl. Mae'n lot o waith caled hefyd i bod yn onest, pantomimes. Ond ma'n lot o hwyl. A un o pethau, ni siarad am y stori yma, o'n i lawr yn Crawley Gael Gatwick yn neud Cinderella, a wario tad Cinderella. A wedyn, yn golygfa'r ballroom, lle oedd Cinderella yn cwrdd ar tywysog Prince Charming, oedd rhyw bol, a lot o ganu rock and roll yn ymlaen. A yn y reswm, o'n nhw wedi gwisgo i fi fel an fel tad Cinderella, fel Elvis. So ni fyna ar lwyfan, a ni'n danso a'n canu, a ni'n gallu gwynto rhywbeth, a ni'n god, drewdod, fan hyn, beth affach yw hwn. A am ryw reswm, nes i fydd o taw un o'r chwiorydd hyll, o ddim di molchi, neu ddim di cael siawer ys wythnos, ac sy'n bod... So, o'n i'n cerdded o'r chwar hyll fan awr, a meddwl, o na, ffili goddau'r drewdod yma. Ond oedd y drewdod yn dilyn fi bob man. A bob bynnag o'n i'n mynd ar y llwyfan, oedd y drewdod ma'n dilyn fi. Anyway, nes i off y llwyfan, a dresa fi'n barod fyna i dynnu gwisg Elvis off, a i roi gwisg Baron Hardup nôl ymlaen. A nes i dimlo'n llewis, a oedd e'n lib. A nath y ddoi yn ei edrych yn gilydd, a pwy oedd yn wario buttons oedd y cyflwynydd teledu Stephen Mulhern. A nath y ddoi ni jyst edrych ar yn gilydd a gweud, Stephen Mulhern. So si lad nad Stephen, a wedi si, gyda, ti di sbreio ar o beth ydw fi? Na, medde fe. A dde ffili cadw fe am 30 eiliad, a chreu oedd e werthyn, yeah, it was me, medde fe. A wedi si, pryd nes ti hwn? A beth oedd e? Cyn yr olygfa, oedd Stephen a fi'n cwrdd yn y corridor tu o'r llwyfan, cyn mynd a i wneud yr olygfa. A dde di dod mewn ar rhywbeth ar enw fat spray. A di cwestrellu hwnna ar yn llewis i, right? So bysen ni'n drewi ar lwyfan. A ni wrthyn a ni'n gweud, ti di dod â hwnna mewn yn special, dod o, a si, be, o silffodd o practical jokes da ti gytre, a si, na, llong garage, medde fe. A dde'n gweud pethau rhyfedda, a dde'n gweud bod e'n mynd ar fat spray pan oedd e'n cyflwyno, neu cyd gyflwyno this morning, oedd e di mynd â fe mewn i gwaith dy fe fyna, a di sbreio holi Willoughby hefyd yn ystod y rhaglen. Di'n drwg. O, fi ddim yn gwybod beth i gweud. Diolch i ti am rannu hwnna gyda fi. Da ni'n gwybod yr hanner, fi'n credu mai hwnna di'r byrdwn y dyfodaeth yn sicr. Ond mae'n amlwg, a un peth thema sy'n rhedeg drwy'r sgwrs i gyd ydy, mae yna lot fawr o hwyl i gael. A da ni'n methu hwnna eleni, ond yn gwneud yn gorau i ddod â blas ohono fe i gartrefu pobl eleni. Mae'n sgwrs ni wedi cyrraedd i therfyn yn anffodus, ond dwi yn diolch i chi gyd am gyfrannu, am fod mor onest gyda ni. A na'r oll sydd gen i ddweud ydy panto neu beidio eleni, mae gynnon ni gyd yn atgofion a chyfle i wylio
o falle o gysur yn cartrefi eleni. Diolch i chi'n gwesteion ni, a diolch i chi am rando ac am ymuno gyda ni. Blwyddyn newydd dda a gwell ar gyfer y flwyddyn nesaf, ond yn y cyfamser, Nadolig llawen. Diolch yn fawr. Doedd llawen. Diolch, Llawen. Tara.